Við erum leiðandi ljót fyrirtæki í heimi sem gerir út kleift að ná til allra atvinnugreina og samfélaga. Við höfum verið í viðskiptum í 7 ár og þjónustuðum yfir 1200 raunverulega mál. Sjónalikt framleiðandi og höfum 3 megin flokka vörur. Hér eru viðvörunarkerfi fyrir lyftara og gangandi. Tökum við óeinn pöntunum og bjóðum upp á faglega þjónustu eftir sölu. Velkomin fyrirspurn í